Eshing thumjillubadagi mathou touba yadana leiramba JNIMS Hospital Sengdokpagi Thabak ngarang Manipur Fire Service Department na chatharakpa do Ngasisu Makha Chathari press na fangba pawmagi matung ina hospital asige office room amade corridor ge saruk ayamba sengdokpa loisilakle hairi hospital asige campus manung amade koibada tumsilaga chenthokpa ngamdana leiramba Eshing singsu chingthokpa loisilakle Ngasisu Hospital Sengdokpagi Thabak asing numitang pung 8 fauba chathagani aduga loishinba ngamhautaba thabak sing aduna hayeng ayuk pung 9 dagi amuk chathaba hogani hari banba yabade Manipur Fire Service Department na hospital asi Sengdokpagi Thabak ngarang ayuk pung 9 ga minute 45 dagi haurakibani Sengdokpagi Thabak aduda water bowser ahum portable pump ama amade LED lighting system yauna tongan ba khutsu kulai kaya season nabaga loinana personal kuntra rom na saruk yakhibani ngarang fawbada hospital asigi medical superintendent block x-ray ART office main corridor male surgery ward orthopedic ward gynae ward postnatal ward antenatal ward amade PPT ward na chingba singba loishin khrabani